Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Nover F Channel ya. Kali ini kami mau mereview kambing kami yang terkena batuk ya. Terkena batuk. Ada 2 ekor yang terkena batuk. Ciri-cirinya terkena batuk itu air ingusnya itu sering keluar. Air ingusnya sering keluar ya. Jadi makannya dia nggak begitu selera. Jadi kali ini saya kasih dengan obat Komek ya. Komek ini obatnya Komek ya. Satu setnya itu komposisinya untuk satu hewan, satu ekor kambing ya. Ekor kambing saya berikan 1 set. Kebetulan di kandang kami ada 2 ekor kambing yang terkena batuk ya. Sebelum itu saya kasih campur dengan air hangat ya. Air hangat sedikit kita masukkan ke dalam botol aqua yang sudah dimodif. Lepas itu dimasukkan komeknya ya. Kita masukkan komeknya. Lepas itu ya, kambingnya agak sih nggak begitu jinak, jadi susah banget untuk dipegang. Ini langsung aja kami beri minum dengan Komek ya. Minum dengan Komek. Kadang-kadang ya susah, kadang-kadang enak gitu masih minum. Jadi diusahakan air Komek itu masuk ke dalam mulut si kambing tersebut ya. Sangat susah sekali. Susah ini. Saya harus megang telinganya. Kadang kalau dipegang telinganya mau lari terus. Tak pegang dulu telinganya. Saya ambil megang telinganya. Habis itu kita minumkan. Itu sempat habis ya, yang tadi segitu sempat habis. Itu sempat habis. Mudah-mudahan dalam jangka waktu berapa jam lagi dia udah enakan untuk makan biasanya. Walaupun besok pagi kita tengok itu sudah terlihat udah nggak ada ingus yang keluar lagi. Biasanya kayak gitu, yang sudah kami alami ya. Kami memakai obat kayak gitu terus, jadi obatnya pasti kayak gitu. Kalau flu saya berikan flu. Kalau ini udah batuk, kasihan lah. Nah, itulah tip-tip untuk menangani kambing yang terkena batuk ya. Ya, mudah-mudahan dapat bermanfaat bagi peternak kambing. Janganlah cemas apabila kambing kita terkena batuk itu. Kita obati aja dengan Komek. Yang sudah kami lakukan sembuh, insya Allah sembuh ya. Hanya itulah yang kami sampaikan. Terima kasih. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe-nya ya. Subscribe-nya, comment and subscribe.
akan ngerokok ini watak ya.